Sanika Saê Moro. Beno nêbeno, waxto ra waxtê pêxambero beno. Loqmanê Hekîm vanê. Loqmanê Hekîm hekîmo de girs bî. Wastêne ke derman rê weşîye bivêno. Loqmanê Hekîm rozê gina rae, kut raa ko. Şi ke merden rê derman bivêno. Na mesela sero ki xo ra jü kitabê de xo eştîbî. Senê vas ra çend rê derman vecîno kitabê xo de nusnayî bi. Onca rozê kitabê xo girot kerd binê çengê xo, gina raa ko, gina raa ko şi ke, o vaso ke merden rê derman o, î vaşî ci ra kero, arêdo biyaro. Şi fekê çemê girşî de vecîya. Ama çem lezgê usarî de bî. Awike zaf bî. Uza de tenê nîst ro. Kitabê xo kerd ya, remil de sêr kerd. Ela çiton bover vişîyo. Tam a waxt de Heqî rê ayan bî ke senik mendo ke Loqmanê Hekîm sero merden rê çare bivêno. Heqî vengê Cebraîlî da, ci rê vat hêrbî mevinde so. Merden rê çare dîyayîne kara ayî nîya. Kitab dest ra bîyî, î pelgê ke merden rê derman dîyo, kitabê xo de nusnî, kitab ra ci ra ke, berze awike. Berze awike ke, va ona dawa ra bitexelîyo. Cebraîl kut tonê mordemê kokimî, ama lewê Loqmanê Hekîm de vecîya. Vat ma bi xêr dî. Loqmanî vat xêr mîyan dî bo. Ey Loqmanê Hekîm, nanî sonayî kotî? Loqmanê Hekîm vat ke, mi merden rê çare dîyo, sonu ko ra vaso ke merden rê derman o, î vaşî ci ra konu ani. Derman virazonu. Cebraîl vat ke, ma ti nêzanay ke na dîna fanî ya? Loqmanî va, ma çay mezanî? Ama wazon ke ebe nî dermanî ya weşîya însanî derg kerî. Ma ti ki zanayî, nika ke to weşîya însanî hata qemet derg kerê, no însan rizqê kamî weno? Loqmanê Hekîm vat ke, her qul rizqê xo weno. Cebraîl tenê findet. Onca vat, dêma hênî yo. Hona ke rew yo, ti bê na dawa ra bitexelî. No karo ke ti wazenay bikerê qe karo de rind nîyo. Na qeşîya Cebraîl ser o Loqmanê Hekîm qe nêfikirîya, qe gos nêkut pira. Loqmanê Hekîm vat, nê, ez gereko ke no dermano ke mi doz kerdo, serî ci gêrî, biyerî biyarî. Cebraîl sêr kerd ke Loqmanê Hekîm vatena xo ra nêvêreno ra. Nêtexelîno. Qeşîya de bîne ci ra pers kerde. Vat, îlmê hekmetê ke ti zanay, nîno ra ber îlm hekmet zanay ya kî nêzanay? Loqmanê Hekîm vat, heya, îlmonê bîno kî zonê ez. Remil estene zonu. Remilo ke hata na roze mi eşto qe xelet nêvecîyo. Ê madem ke hênî yo, ela sêr ke remil de Cebraîl koyt ero na ninge. Loqmanê Hekîm şi fekê awike, dest da awike ro, awike fîte ha. Remil de sêr kerd. Di rey, hîrê rey awike fîte ha, remil de dî ke owo ke lewu de Cebraîl o. Gêraya Cebraîlî vat, remil de aseno ke Cebraîl tîyayî. Seke hênî vat, Cebraîlî perrê xo dayî piro, perronê Cebraîlî ver kitabê Loqmanê Hekîmî axme bî. Pelgê ke Loqmanê Hekîm merden rê çare nusno, pişkayê perrayê ginayê awike ro, awike girotî berdî. Cebraîlî kî a waxt werte ra bî vîndî şî. Nî pelgê ke ginayê awike ro, awike berd cêr hegayê coyî de vêtî. Rîvayeta gore, şîfa coy nî pelgonê kitabonê Loqmanê Hekîm ra êna. O no kam ke nonê cêw weno, awika cêw simino, ci ra şîfa vêneno. Beno wes. Na bîyayîn ra tepîya Loqmanê Hekîm zana ke Heq na xeber rê qe rajî nîyo. Kitabê xo yo nemcet kerd binê çengê xo, gêraya terkit ama kê. Werte ra ke xeylê waxt vêrd ra, rozê Loqmanê Hekîm bî nêwes gina cili ro. Kut royî ver. Cênîya xo kî a waxt dicanî bî. Bercînê Loqmanê Hekîm de nîst ro, cênîya xo berbê. Loqmanê Hekîm kitabê xo binê banîşla xo ra vet, cina xo rê vat, ela gos mi ser ni, to rê xeberê vacî. Nî kitabê mi bîyî cayê rindi wedari. Beno ke lazekê to ra bibo, mi ra tepîya raa îlm ra sêro. Namê lazekî Camisan pirani. Rind pîl ki, birusni meytebi, sêro biwano. Axirê rozê beno no kitabî rê lazim beno. O hata ke xo fekê waştena xo ya nêwazeno, nî kitabî memuskine ci. Qe qalê kitabî ci rê meke. De êndî heqa xo helal ke mi rê. Loqmanê Hekîm ke nanî vat, xatirê xo waşt, dîna xo vurnê. Şî rêşt heqîya xo. Merdena Loqmanê Hekîm ra tepîya waxtê xo ke ama, cênîya Loqmanê Hekîmî kuti ra, ci ra lazekê bî. Namê lazekî Camisan na pira. Camisan bî pîl, bî 7 serrî. Maa xo Camırsan rusna meytebi. Ses serrî şî meytebi ama meyteb ra taba nêmusa. Peynî di malumunê xo xeber rusnê maye rê, maye ame Camısan meyteb ra gurot berd kê. Teseliya xo Camısan ra kuti. Maa Camısanî şî Camısan rê herê herênê. Sero birr ra kolîyo biyaro, bero şiki di biroso, tedarikê keyî biyaro. Camısan domanunê dew di pîya şîyêne birr, kolî dêne arê, bar kerdêne hera xo, berdêne şuki di rotêne. Onca rozê havalonê xo di pîya şî birr, kolîyo biyaro. Tezelo şîyawo. Tezelo seki a roze ki silîyî varê. Silîyî hênî varê, hênî varê ki, bulusko hênî eşt ki, hên reqayî ki, Camısan bi havalonê xo ya xo zar zor eştî verê eskeftê kemêrî. Tenê ki finditî, waştî ki îca di adir wekerê. Dormi ra kolî, hêzikî top kerdî, adir kerdî wê. A ningi çimê Camısan gina jü qîli. Camısan şî bî qîl ro, qîli fîti ha. Fîti ha ki biyaro berzo adir, bivêsno. Seki Camısanî qîli fîti ha, binê qîli di jü salike berêqîyî. Domanî vaştî dormê salike kinitî tayî ya. Salike zaf rindeke bî. Salike dardê wê ki binê salike di kupa di girse vecî. Kupi hata verê fekê hemgên ra hengite bî. Domanu guman nêkerd hemgên o ya kî nê. Mavênê xo dizdên ke qeşî kerdî vatî, Camısanî qan ki mi va tam kero, hemgên o ya kî nê. Nêbo ki axu bo. Gêray ya Camısan rê vatî, Camısan ti tamê hemgên zanay senên o. Ma qe hemgên nêwerdo. Hela bê tam ki no hemgên o ya kî çîyo di bîn o, nêbo ki axu bo. Camısanî bezika xo fît pira, kerd fekê xo tam kerd. Vat lawo no hemgên o. Domanu vat bêrê şimê kê ra qap qazaxu biyami, pir kimi bem şuki di birosimi. Domanî vaştî şî kê ra qapê girşî girotî ardî, kerdî pir berdî şuki di rotî. Rocê hênî, di rocî hênî, hîrê rocî hênî, axirê hemgên wertê kupi di pira pira bî senik. Domanu Camısan rê vat, bê ma resen girêdim menê to ra, to reverdim wertê kupi. Ti cêr di pir ki, ma kî cor di boncimi. Key ki kupi di hemgên qedîya, onca resen girêdayim menê to ra to oncenîm cor. Waxto ki hemgên kupi di qedîya, domanu mavênê xo di xebera xo kerdî jü, vatî, law ma nika nî boncimi cor, no vano ki letê hemgênê min o. Bêrê ma resen reverdimi cêr, nî zerrê kupi di biverdimi. Serê kupi qapan kimi. Hengêmi kî bem şuki di mavênê xo di bar kimi birosimi. Domanu resen verday ra cêr, salik nay serê kupi, kupi qapan kerdî. Camısan wertê kupi de verday. Hera Camısanî kolî bar kerdî, ebe heronê xo ya gurotî şî dewi. Şî lewê maa Camısan di xo dayî herdi ro berbayî. Vatî Camısan ma ra kutî dûrî şî, cinawiro gurot pê berd. Hento ki zirçayîsê xo gosê ma ro ama. Maa xo ya feqîrî nîsto ro berbê, hênî berbê, hênî berbê ki, hênî kuto xo ver ki, hurdmêno çimanê xo ra bîyî kor. Camısan ki zerrê kupi di mand, sêr kerd ki lewê havalonê xo di xebera xo nêvêrena ra. Serê xo gurot mavênê qoronê xo berba. Hênî berba, hênî berba ki xo ra vêrd. Xeylê waxt hên ra şî. Waxto ke hêşîya xo, a waxt vengê gos ro şî. Dormê xo di sêr kerd. Qayt bî ki tenê her rişî. Duwer ra jü tirbeştike lone kerde ya amê. Seke tirbeştike dî, qula ke tirbeştike piro ama, tenê roştî a qula ra dî. Tirbeştike hatê yî ser ama. Tersonê xo ver, pay na tirbeştike, tirbeştike kîst îza de. A qula ke tirbeştike piro ama, îza ro sêr kerd, destê xo ya tenê kerde hîra. Xo ver da a qula ro şî. Xeylê waxt şî. Şî dîna roştî de vêca ki, şî welatê Sayê Moro de vêca. Sêr kerd ki her ca bağ o, baxço, bostan o. Wertê bağ û bostan de ki textê esto. No text sirf zel ra viracîyo. Dormê textî de kî awki bel bena. Hewsi pir kena, tal bena. Îca de lew hewsi de tenê nîst ro arîşa, dest rûyê xo şutî. Text ro sêr kerd. Xo xo rê vat, acaba no senê ca o, no cayê kamî yo? No cayê kamî yo nanî wertê bağa bostanî der o? No texto zernîn ê kamî yo aceb? Dima kî şî textê zernîn ser o nîst ro. Waxto ke textî ser o nîst ro, hênî qefilîyayî bî ke tey hên ra şî. Çiqa waxt ke hên de mand hên ra şî, xeylê waxt ra tepîya şura vayê ame ci. Şura vayê ame ci hêşîya xo. Hêşîya xo ke çi bivêno? Oxira ke amo mekanê Sayê Moro de vecîyo. Sayê Morî kî amo ke textê xo de ronîso. Ama çi bivêno? Saê Moro sêr keno ki qulo di ning amo haw textî ser o nîsto ro. Hên matê ci beno findeno. Xo xo rê vano, no qulo di ning kotî ra amo îta, se amo îta, çi fetelîno nî cawo de? Saê Morono ki vanê kî, sere ra însan o, lese ra kî mor o. Camisan ke eşîya xo, Saê Moro dî, dorme de kî moro lîf esto pêser hênî pînê. Camisan tersa. Camisan xo xo rê vat, ya Heq, no çi tecel o? No senî tecelê min o şa o? To ez ardo eşto wertê nî moro milawono. Saê Moro ebe usula selam da Camisanî. Hey benî adam, ti xêr amay. Metersi, ma to rê taba nêkenîme. Ti êndî meymanê ma sayî benay. O texto ke ti ser o roniştîyê, o kî textê min o. Mi rê Hêq ra îcar bîyo. Ez be xo kî pasayê nî moro milawnon o, namê mi kî Saê Moron o. Heqî no textê mi sima benî ademî ver ra 700 serrî fîsto ra dûrî, ardo naca. Sêr ke ke onca kî ez sima dest ra nêxeleşîyo. Metersi, sima cinsê benî adem ra kî zarar mêro ma rê, ma rê qe zarar nêno sima rê. Saê Moro emirê dê moro, Camisan rê sifro henên fîtî ra ke Camisan caro omrê xo de caro sifro nanên qe nêdîbi. Wexto ke Camisanî xo rind mird kerd, Saê Moro ci ra pers kerd. Ey benî adam, ti çay amay nî cawo, kam ay, çik ay, çi kes ay, çi gêrenay nî cawo de? Camisan çik amo ser, Saê Moro rê jû bo jû qeşî kerd. Seke qeşîkerdena xo qedî, Saê Moro ci rê vat, Hey wax hey! Cayê ma qulê di ningî rê bî eskera. A kupa ke ti vanay kî, a kupi kî ambarê hemgênê ma bî. Êndî naye ra tepîya ma rê îta de kî rêtênî çin a. Camisanî vat, Meterse Saê mi, î havalê mi nêtawrenê ke serê cayê de hurîndîya kupi vazê ya kî qalê kupi kerê. Çike merdena mi ke vecîyê werte, pasayê welatê ma îno erceno dare. Aye ra ke î nêtawrenê ke serê cayê de qalê kupi kerê ya kî na xeber ser o qeşî bikerê. Na vatena Camisan ra tepîya Saê Moro tenê bî rehet. Ama onca kî vat, Benî adam qulo de dekbaz o, eke bizano ke welatê ma îta der o, ebe dek û dekbarona êno cayê ma ma dest ra gêno. Çend rey ke ez kuto benî ademî dest, zar û zor xo mi îno dest ra xelesna ra. Camisan ke tayê waxt lê Saê Moro de mand, gêra yî ver ro, ci ra minete kerde. Vat, Se beno mi veze dîna roştî Saê mi. Saê Moro vat, Ti na qeşî ra omêdê xo bibirne, dîna roştî ti nêvênenay, a qeşî xo vîr ra ke. Wextê ravêr Belxîya ama îta. Belxîyao ke vanê, lacê Usênê Zeynî bî. Usênê Zeynî kî pasayê de Horasanî bî. Usênê Zeynî dîna ser o zaf alimo berz bî, zaf zanox bî. Rozê pasayê Horasanî Usênê Zeynî kitabo pîl kerd ya wand, tey dî ke peyxamberê axir zamanî aseno. Vat ke amayena peyxamberê axir zamanî rê hona zaf waxt esto, xeylê waxt esto. Bêrê sima nî kitabî berê cayê rindî de wedarê. Kitabo pîl berdî zerrê sandiqa seminin de, zerrê jû oda de dardî wê. Kiberê oda kî zirzi kerdî, kilito de girs nayî pira. Pasayê Horasanî Husênê Zeynî xo ra jû lacê xo eştîbî. Namê xo kî Belxîya bî. Belxîyayî kî wandî bi, zaf zanox bî. Merdena pîyê xo Husênê Zeynî ra tepîya pasayîna Xorasanî girotîbî xo dest. Bî pasayê Xorasanî. Belxîya rocê ke xezna pîyê xo fetelîya, ama a oda ke kitabo pîl tey dardê wê, kilit nê pira, ama verê a oda de findet. Vat biyarê na oda yakerê. Mereq kerd, çay kiberê na oda ziriz kerdê. Vat akerê kiberê na oda. Kiberê oda kerdî ya, Belxîya şî zerrê oda. Sey kerd ke sandiqa de seminena ha îza de. Belxîyayî na sandiq dê yakerdene, kitabo pîl tey dî. Belxîyayî no kitabo pîl girot xo dest, pesew û perroz mavên nêda ci wand. Axirê peynî de cayê de rastê qeşîya peyxamberê axir zamanî ama. Na xebere ser Belxîyayî tazê textê xo ca verda, kut rawo. Kut dima ke peyxamberê axir zamanî bivêno. Çiqa ke fetelîya, çiqa ke çerexîya cayê de nêdî. Peynî de ama îta mekanê mi de vecîya. Mi ra minete kerde. Xeylê waxt ke îta lê mi de mand, mi ra minete kerde. Mi kî o serba xatirê pêxemberê axir zamanî azad kerd. Ama Belxîya be xo kî mi rê wad kerd ki şertonê mi qebul kero. Şertê mino jû, cayê ma keşî rê mevaco. Şertê mino didêne kî xora ki pêxemberê axir zamanî dî, ma ver ra kî rûyê xo pesê yî ra kero. Ci rê vaco ki seweta xo ma ser ra marum mekero. Sêr ki ki Belxîya şî dîna roştî nêdî, ti çiçon serê dîna roştî bivênê ki? Na xebere ser teselîya Camisanî rind kute. Îca de lê Saê Moro de mand. Xêlê ki mand, axirîya Belxîya ci rê bî qisawete. Saê Moro ra pers kerd. Ya Saê mi, ema o Belxîya peynî de koyt ra şî, se bî yî rê? Saê Moro vat ke, Belxîya îta de lewê mi de xeylê waxt mand. Mi ra minete kerde. Vat ke Saê mi, mi veze dîna roştî. Ez xo rê sêrî dîna roştî. Mi vat ke, Belxîya ti caro dîna roştî nêvênenay, ama zaf ke wacenay, bê so falan ca de mergîye esta. A merge de kî hênîyo de pîl esto. Roca hênîyî so îza de xo wedare. Roca hênîyî di tenî qoçî ênê serê hênî de danê pêro. Qoço jû sîs o, qoço jû qer o. Î qoço ke da pêro, ya Xizir vaze xo berze qoçê sipî ser. O qoço sipî a waxt to vezeno dîna roştî. Ama hênî bike ke waxto ke to xo eşt qoçê sipî ser, xo pêt pey megino war ro. Xo pêt pey ke qoço qer xo mekero ver ra, to qoçê sipî ser ra megêro. Xora ke qoço qer xo keno ver ra to qoçê sipî ser ra gêno, to hawt qatî erceno binê hêrdî, erceno hawt qatî dîna tarî. A waxt daha raresê to nêmaneno. Roza hênî Belxîya ust ra şî, şî a merge de xo dard wê. Belxîya sêr kerd ke di tenî qoçî amayî serê hênîyê pîlî de danê pêro. Belxîyayî xafil de çing da ya Xizir vat, xo eşt qoçê sipî ser. Ama qoçê qerî xo kerd ver ra, Belxîya gurot hawt qatî binê hêrdî ro berd. Hawt qat binê hêrdî ro berd dîna tarîye de vet. Caverde pêxamberê axir zaman dîyayîne, Belxîyay dîna roştî nêdîyî. Ema ti çiçon bivecîyî ke dîna roştî? Xo rê bê na mesele ra bitexelî Camisan. Camisanî qe vengê xo nêvet. Na mesele ser o teselîya Camisanî kuto, omedê xo birîya. Waxtê ke onca lewê Saê Moro de mand, îza de bağ û baxçe de fetelîya çerexîya, xecelîya, Saê Moro ra onca pers kerd. Ema qoçê qerî ke Belxîya hawt qat binê hêrdî ro berd, dîna tarîye de vet, îza ra tepîya se bî? Saê Moro vat ke, Belxîya şî jû dîna de vecîya ke a dîna kî zê dîna ma. Şî lewê jû axayê de bî xizmetkar. Şanîyênî kerde. Axayê xo rê vat ke, Axayê mi, ez amo gino na dîna tarî ro, to ra mineta mi esta ke mi veze dîna roştî. Axayî ci rê va, Kes nêşkîno to vezo dîna roştî. Ama zaf ke wazenay so falan ca de jû teyre esta. Namê na teyre Zumrudê Anqa. Îza de jû dara de girse esta. Zumrudê Anqa her serre a dara girse ser o alind viracena. Lewru vacena. Lewro vecena. Moro de girs esto, muso lewronê Zumrudê Anqa, êno her serre lewronê a teyre weno. Ti ke sêrê î alind bipîyî, waxto ke mor ama lewronê teyre boro, î morî bikîsê, a waxt bêkîna a teyre to vezo dîna roştî. Zobîna kî teslîya xo na xeber ra bifîyî. Na xebere ser omedê Belxîyayî tenê bî kewî. Hata sodir xel kerd. Bî sodir, Belxîya ust ra tîrê tîrvanê xo gurotî, şî, şî lewê a dara girse de mor pît. Çand roj ke vêrd ra, çand roj ke mand, êndî Heq zano. Rozê sêr kerd ke moro de girs hawo oncîno dare. Oncîno dare ke sêro leyronê Zumrudê Anqa boro. A waxt qîstayîs gina leyronê Zumrudê Anqa ro. Hênî qîstayî, hênî qîstayî ke, hênî qîstayî, hênî qîstayî ke, vengê qîstayîsê leyro şî pê hawt kowo de kut gosonê maye. Maye sêr kerd ke qîstayîsê leyronê xo êno. A hêrs ra Zumrudê Anqa kemera de girse gurote mavênê peronê xo, vat no kam o her serre êno leyronê mi weno, sêrî piro dî dewna kerî. Perrê ra. Perrê ra amê ke leyronê xo bixelesno. A hona ke nêrêşta, Belxîyayî tîrê tîrvanê xo ont, Tîri pê vilê morî di sanê ci. Seke tîri şî gine pê vilê morî, mor dar ra xir bî, binê dare de recîya pêser. A waxt Zumrûdî Anqa amê rêştê. Belxîya dotê dare de dî. Hênî zana ke o kuto leyrono aye dima. Her serre êno leyrono aye kîseno weno. Ebe hêrsa waxt mandi ki xirxe qafika Belxîyayî de piro do. A ningi leyrî qîstayî, vatî: "Dayê, dayê, medî ro! Î ma reynayîn ra morî desti." Zumrûdê Anqa xirxe bota eşti. Amê lê Belxîyayî. Ci rê vat ki: "Ti kam ay, çik ay, koytî ra amay, to leyrê mi reynay ra, miradê mi ardo hurîndî? Mi rê vazi miradê to çik o, ez kî miradê to biyarî hurîndî." Belxîyayî vat: "Miradê mi o ki şikînay mi vezî dîna roştî, zobîna kî miradê mino bîn çin o." Zumrûdê Anqa vat: "To ez cayê tenike de guroto pê. Se bikerî, ezo ki miradê to biyarî hurîndî. Di urdi su serba raye goşt, awki bivên ki ez to vecî dîna roştî. Mi ki raye ra to rê vat vêsan o, goşt berz gulîya mi. Mi ki vat têsan o, awki gulîya mi ki ki, xora ki mi besi kerd, to vezoni dîna roştî. Nê, nê, xora ki mi besi nêkerd, tecelê xo yê şay ra bi miradî." Belxîya ust ra şî, serba raye goşt, awki dê arê ardi. Bar kerd mavênê perronê Zumrûdê Anqa ser, be xo kî nîst ci, Zumrûdê Anqa ginê raye perrê ra, vecî raye. Zaf şî, senik şî, endî Heq zano, Zumrûdê Anqa raye ra vat vêsan o. Belxîyayî goşt eşt gulîyî ver. Xeylê tepîya şî, vat têsan o. Belxîyayî awke eşti gulîyî. Peynî de Zumrûdê Anqa Belxîya vet dîna roştî. Na qeşîkerdena Sayê Morî ra tepîya Camisan ama xo. Omidê xo tenê bî kewî. Tenê findet, ci ra pers kerd: "Ya Sayê mi, ma Belxîya ki vêca dînaya roştî, îza ra tepîya se bî, şî îza de se kerd?" Sayê Morî vat: "Sero se bikero? Şî jû şuki de vêca. Îza de xeylê waxt fetelîya, çerexîya, rastê jû xocî ama. Xoci zaf wandox bî. Kitab de sêr kerdêne, îlm zanêne, îlm û îrfan zanêne. Belxîya nî xocî de kut mobet, rozona mobet kerdî. Xoci eşîyo pê ke Belxîya lewê mi ra amo, Sayê Moro dîyo, keno ke Belxîyayî bixapino. Onca xoci eşîyo pê ke Heqî ebe destê Cebraîlî nîsano morkerde do Sultan Silêmanî. Sultan Silêman qudretê nîsanê nî morîya hukmê dîna û alemî, teyr û tûrî, îns û cins şî kerdêne. Xoci kerdo qafika xo ki, kam ki nî nîsanê morênê Sultan Silêmanî fîno xo dest, hukmê dîna û alemî, teyr û tûrî keno. Onca xoci eşîyo pê ki Sultan Silêman dîna xo vurna. Teyrê tûrî kî meytê Sultan Silêman berde wertê hawt deryawu de, zerrê jû mixara de, wertê tabuta zerneyîn de darde wê.